Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kejadian, guys. Tembak lagi ka pagar, boy. Kopèngnga. Adâ' lè cotthot lamon budi kopèngnga jâ 11. Lah, ya, anu, ghi' buru lah, ya, anu, ghi' buru lah, apa kakas, ya? Selamat, selamat. Aku aki, betul. Bânnè kor kèng kottha kè rasane malolo, terro bhâi. Ada kotak. Udah lemak nyarè, gua tak tahu kok pindah budi ini. Udah lemak. Oke, guys, langsung bangun. Asa aja boron, anu, jelokan, ruang. Aman, ghi. Iyâ. Wah, ini berarti pada ngaran, ya. Si adâ' ollè dhiyâ. Coba, coba, jalan dulu, toko depan, Ki. Toko depan, Ki, dong, Ki, dong. Kira nyaman, ya, boleh. Torpedo, torpedo. Oke.